Jotrono lamsago khakchangmani khorango takhuktai bukhukchong. Borokni langmao kotor kukno ongkha sak kaham tongnani. Sak kaham tongmankhe se ayu kolop thangui tongui mannai. Aboni bagui no nango chamung kaham, nungmung kaham tei lenglamung, muktri kaham, boyerkhok kaham tei sap sutra omoherok ni bagui no naikolmung nango chung. Haike chini sak kaham naraknani bagui chamungo o mungdok no kaham chung mannani nangnai tei chamung janani nangnai aborok wngkha protein, fat, carbohydrate, som, tui tei vitamin rok. Takhuktai bukhukchong chung doctor yaphano chini sak hamya wngmani tai wngna nai tongmani. Aborokno tui bahaike chung sinai abono tui ang norokno o video ni bisingtwi khlaiwi isasuk saiman rwnani nainai. Haike naitongdi video puilan simi paithak jora. Puilan ang sanai bwslai ni kok. Sak kaham borokni bwslai sap tei kwchung wngwi tongnai. Phiya kebo sago kulum tongkhangkhe bini bwslai sakao huktwi hai rimi tei bwsnal wngwi tongnai. Tei bwslai ran bo wngnai. Tei abono kwrwi kebo bohok saya eba gastric rok tongkha hwnkhe bini bwslai kuphur wngnai. Wngya kheba kormo sle sle abo haiba wngwi mano. Keboni sago thui kaham khe laisuya sago thui laisumani hamya hwnkhe bwslai khwrang jiji wngnai. Phiya kaisa kok muitu narakdi keboni bwslai kosom wngwi thangkha hwnkhe abo belai kirima singsa abo bini langma chonani bo wngwi mano. Abono kari tei kaisa hwnkhe sutui mani. Sutui ni kok nang sai khwnarwno bahaike sutui ni bisingtwi chung sak kaham hamya chung bujiwi mannai sawi mannai. Khoroksaksuk borok sak kaham tongnai bo 24 hour eba damnui chibrui ni bisingo waibrui eba waiba simi sutui thai. Aboni slai kwbang sutui khe bo sak hamya wngkha hinui sawi manna nangnai. Sak kaham borokni sutui kuphur tei kwchung wngwi tongo tei mwnamya wngnai. Jaundice eba amai gwnangrokni sutui hinkhe kormo wngnai abo sutui no naiwi chung saimannai tei keboni sago kirimi tongkhe sutui kuphur wngphano abo chungya rumo wngnai. Phiya kaisa kok muitu narakthai keboni sutui o hwi phaikhe abo belai uanajaknai tei kirima singsa dakti no chung doctor kaham bai malina nangnai. Tei kaisa hwnkhe khi ni kok no ang sabanu takhuktai bukhukchong chrai rok salo waibrui eba waiba chung khi thai. Tei abono kwrwi okra rok khe salo wainui phung tei sarik khiwi mankhe abo kahamkuk. Abono kwrwi joratwi kirimani abono kaham phiya khe khi ni kormo sle sle wngthai. Khi tumu somsumu sumu eba fulele wngkhe nini sak hamya tongo hinui nwng sawi mansidi. Tei nini stomach hamya wngkhebo khi kwkhrang wngnai. Tei abono kwrwi liver hamya wngkhe khi kwchak tei chaksru sru wngnai eba khe hwi bo kisasuk khi ni logi tongwi mano. Abono kwrwi cholera bemar manjakha hinkhe bo khi kosol tei tui kolom khi rumo wngnai. Haike takhuktai bukhukchong chini sak kaham hamya bujinani bagwi teibo kwbangma satai tongo tei sana tongo. Phiya kaisa video ni bisingtwi bebak sabaiwi manya. Ang hakhlaio asa khlaio norok o video ni bisingtwi isasuk hamkrai manana hinui hake ini bagui
asukno jotono sak gaham tongthun